Malungkot ka? Lo ka? Pagod ka? Lo pa lang. Broken ka? Maglo ka lang. Hindi masama ang maglo. Ang masama, hindi mo magamit yung buto. Kaya nga tayo meron. Say English sa gatas. Milk. Oh, milk. Ansay English sa buhok. Here. Bayot. Ansay English sa chinilas. Habayanas. Pandato. Spartan. Pandato. Habayanas. Pampobre. Spartan. Bayot. Ansay English sa mais. Rice. Corn beef. Corn dip. Beef. Beef. The corn beef. Corn dip. Corn. Corn. Corn beef. Corn dip. Beef. Ewa na beef. Beef. Oh, kasabot ka beef. Okay, beef. Beef. Corn beef. Beef. Corn dip. Ako karami. Uy. Bro, sige. Gispiling sa ta. Okay. Oh, I'm a ticket too. Pikachu? Pika, Pikachu yung galit. Pikachu, Yung galit na galit. Pika Pika, Yung sobrang galit. Pikachu, Pika, Pika Pika, Thunderbolt attack. Pika Pikachu, Pika.